Odinna mitin no fúrai no toóre, ene Háfez Mahmudullah hoódde manúiccúare maittó giyé, ene aijja tarfor raitta fúrai mottor ene dabata ki nang hoó Islami Maasor giya goru Rohit buli hoór Moloi Rofik ibáre maittó giyé, mariyóre toñnoc gorí felaiyé. Iín de asé ARSAr hosúri yó no, Islami Maasor hosúri yó no, tarfor de asé ARSAr hosúri yó no, ARAr hosúri yó no, iín de asé baáttu dine zuún mitin gorér, ítararé foóila zuúne failtó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 29 tarík, 12 mac, 2024. Aijja yó házir óilam onorár muúntun kessú Ruáinggar hóbor loiyóre. Hás gorí aijjar hóbor óibode Arkanor mazé ei Mog terrorist iíne, Mog furíkka iíne bicí ocánti gorér añárar Ruáingga ókkolóre. Yíantu 25 taríkor mazé zennúa Bangladecór mazé moloi ókkol, alem ókkol, e mackor ókkol beggúne miliyóre uggúa mitin goijjé. Ibár bazá di diyóre Arkanor bútottun Mog terrorist iíne añárar pablik ókkol, moloi ókkol, mackor ókkol beggún dóri dóri bon gorí félaidde. Iínor babote kessú hóbor hoiyúm onoráre. Ar Bangladecór kemor mazé óde óde age zendilla añárar Ruáingga ókkolóre gereftar goríto, gereftar gorá híba zari táigiyói aijjó. Aijja yó uggúa báiyoré gereftar gorí lizai 8 lak tiañ magi, tiañ di no fare mottor hondilla gorí maijjé dé onoráre aññí ekkán dhákot fotó deháisso. Yián sempol hísabe dehái de, yiánor babote hotá taitel bicí hoiyúm, ar uggúa murubbir hotá fúnaiyúm. Manúiccúare tiañ 8 lak tiañ magi baade zetómma tiañ di no fare, endilla cíli zafá di mari félai diya. Hottór garore cíli zafá di ar baindé de hottór rosí loi, síñol loi, onorá só. Añárar Ruáinggar hálot. Tóile yián fore zai hoóir, age añárar Arkanor hálotor babote onoráre kessú hotá hoói. Mondur mazé ódde Butidhongor mazé e Mog furíkka iín aijja onoráre aññí Mog bagi no hoóiri Mog furíkka kiyólla hoóir héen hoilé, añára fottí nius gorí ókkolé, fottí hóbor hoói ókkolé, Mogor terrorist iínoré añára Mog bagi buli hoói. Añára terrorist híbaré añára Ruáingga hotár mazé báñgile bagi nuaiyé. Ibá uggúa furíkka maincóre zulúm goróiya. Tóile bagi hoóde oddúroré ekkán decóttu arekkán decór mazé honókkán aththúa aththúa sára giyé mani ibáre hoóde bagi. Tóile mor bái aññí onoráre Mog furíkka buli hoóire sinno didde, honnúare Mog bagi hoóde onorá híbaré. Etará añárar Arkanor mazé añárar alem ókkol, mackor ókkol beggún dóri dóri bon gorí félaiyé Monduttú ódde Butidhongottún. Tóile mor bái aññí iínoré dóredde kiyólla héen hoilé, zennó Bangladecór mazé 25 taríkor mazé uggúa mitin goijjíl, mitin híbaré de asé ki buli hoóil, añárar alem ókkol loi ódde, mackor ókkol loi, cágirit ókkol loiyóre, háfez fuain ókkol loiyóre gorér héen hoiyé. Añárar bútottu hotá hoilám de híba héndilla. Tóile yiánoré cúndor gorí añára zendilla gorí hoiyé héndilla gorí Mogoré buzái diyé hísabe, yá Mog terrorist híine ki gorér? Alem ókkolóre, mackor ókkolóre beggúnoré dóri dóri gólai féler. Tuáñra zeén niki honókkán decór mazé musúlmane, dóro, ekkán decór mazé musúlmanoré zulúm gorér, arekkán decór mazé musúlmane uzor azer, héndilla eriya. Bangladecór mazé tuáñra Ruáingga moloi ókkolé uzor raká diyé, añára Mogoré maribóu ki hoiyé, yala añára tuáñraré fúrai félaiyum. Héen hoi tará dóri féler, manúic fúrai féler. Toi honó tará añárar moloi ókkol fúrai féler héen hoi añárar mujahéd zenin asé, ennin honó aijjó tíai no táke, onorá dekór. Mor bái ain, mor murubbi ókkol, onoráre Mondur uttor sáidor hotá hoilé, añárar Arkán Rohingya Salvation Army ye aziya óddon giyói de haillárti aziya cót tinnán farar mazé aijjó larái zari gorát asé. Aññí farar nam nohoiyúm, e hóbor yián añáre directly decór bútoror maincé hoiyé hísabe, iín honó ARSAr hoiyé, ARSAttú hoiyé de no, honó tará tonzimor bútoror maincé Bangladecóttu hoiyé de no. Iín direct ze farar mazé larái ór, ze zagar larái ór, hé zagar maincé hoór hísabe onoráre bái nohoóir. Endilla ekkán farar mazé, Mondur uttor sáidor mazé, Añárar ARSA r báiyain 400 lóti giyé hoór, 400 lóti zai ekka dak gáñthire gíri dóri endilla gorí marer, zetún foijjonto mari fúrai félai no fare, hétun foijjonto maribó. Incáallah, óite fare aidde háli óite óite onorá muntún sáf gorí hoó zaibó, hom faradde híyan. Noóte gile ARSA ttu hoói aibó, noóte gile añára nize bazi hoói faijjum, zodi ke tarár larái fóto ói giyé de óile. Tóile mor báiyain, Arkanor hálot endilla. Tará fiçaiyé hár Moge fiça hónor zoriya tará pablikore zulum gorédde. Ar e moloi ókkol dóri dóri lizar hoódde, iín cúde moloi uñín noó, zennín gom sóir óre asé híinoré noó. Beggúnoré ekkú tuloti. Héçe zennín tabbe ókkol accíl Mog kuruta findá, tákede Mogor gáñthir mazé. Endilla moloi bicí asé añárar Arkanor mazé, Mondu Butidongor mazé, hás gorí oror mikkár hotá nohoóir, híkka añára nosiní. Añára Mondu Butidong iínoré sáf gorí siní hísabe ikkár manúic finíbo de kuruta, addéna kuruta dún, sur kuruta asé dún, asé dúa, híin. Táibo de Mogor fúañti gáñthir mazé. Age lóti, 2012-r age lóti, tabbe goríbo de beci issá moloi ókkolé. Namor moloi eribó, honó moloi ókkolé goilé garore guná aibó. Sáf moloi asé de íba noó. Zenin moloi namor hodún kolonko asé, Bangla hotár mazé kolonko hoó de hosora eriya, mani moloi namor nam hóraf goróiya eriya. E iíne de asé, age lóti tabbe goittó de nam híin. WR ham gorí de manúic híine. Nam dibo de moloi lokof. Tóile hátta ibár mazé, hátta mara ibár mazé tabbe híine goli zargói. Zenin Mog bagir bouta dóri tíya tákil, híine goli zargói kuttuloti. Ére no baser, ya alem ókkole etor amma fúrai felaibo, mackor ókkole fúrai felaibo. Zuban ókkol de fúrai giyói, maiyafuain no de bura manúic táibo, mumkin thaimor mazé onora decór baár kule zetará añárar murubbi ókkol asó, onora ekkán gorí Allar hañsé dua goró, añárar murubbi ókkol híinoré Allah hefazot gorouk gorí. Ar hefazot hoilla gorí goríbi asó. Añárar Ruáingar hálot Arkanor mazé héndilla niya, ya Bangladecór mazé aiyó. Bangladecór mazé bóle, aziya uggúa manúic dóri lizai, manúicor fotó yó tuáñrare foila deháiyi aññí. Yala ekkána gorí, híba hon farar manúic, híbar nam ki nam, beggún taitel hoibó, onora ekkána gorí fúniso. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá uggúa kentirir fua ya, Cámalapur giyé de héçe, fobere dhañti dóri giyé de. Fobere dhañti dóri tiañ 8 lak tiañ maggil, tiañ 8 lak tiañ di no fare. Engori sóbi India di diri diya, India itar uggúa hóñdi asé, hóñdi di diba, hóñdi di asé, tiañ asé, maggil diba, hóñdi tiañ di no fare ar. Fobore asé, fobore mari felai diya, kentiri diya, kentiri diya, kentiri diya, ara kentiri diya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Fuabar nam Ayub ze, Ayub ze, fuabar nam Ayub ze, fuabar asé, one ita bita kiye nai di. Baf ma asé ze, hín asé ze, ma nai, baf asé ze. Baf asé ze, ure giya mazé Sammarkul de, Sammarkul, Battal Sammarkul ne ze. Fua ibá asé, ere ar, ere kentiri táki diri diya. Ar beci gom fua de, beci gom fua, saidde gom fua de, atikka fua de asé, ere Cámalapur giye, Cámalapur ma ete gujji diri diya, fobore diya. Cámalapur ma ete gujji fobore asé, tiañ 8 lak maggil ne ze. Tiañ 8 lak magi bade fobore asé, tiañ 8 lak di no fare. Fobore nile julum, kesi ola ekkán bainde sona diya. Kesi ola ekkán bainde sona diya. Añára Rohingya halot nile nile, añára Rohingya halot nile nile dabi diri diya, nile nile dabi diya. Ar ki goijjum, ekka beggún dua hári goriba diri diya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, ji, walaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí beca beci dua, dilottú dua gorí Allaye bái bare mari félaiye buli hoór. Allar jonnot nosib gorouk dua gorí. Hás gorí mor bídibi zetará soór mor bái ain mor murubbi ókkol onora ekkána dua goríba, endilla maincólla dua gorá foré, besara manúic. Aijja zodi ki uggúattú nizor cúddor baf tákito, attú cúddor maa tákito, ar héndilla foicá ola bái ain táin tákito buli, 8 lak tiañ kiyólla óito, 50 lak tiañ diya foillé yó, lobi siri dito, aijja hé uggúattú nái de tálla, manúiccáre hondilla zulum gorí maijjé. Hondilla zulum engol címa tar nái. Uggúa manúiccáre dhang gorí guli mari mari félai diyan zulum no. Uggúa manúiccáre borot gorí fesa suri gorá di mari félai diba zulum no. Zulum hoó de iínoré. Garottún ettó siñollo bañdí baade 10 5 moinna uggúa cílore guna garot tulí de cíli zaba di mari félon hoilé, ó mor Rohingya zati ókkol, hotá yiánoré onora montún duara duara gorí kiyólla hoidde faro né? Iín óde óde Rohingya goijjé de bóle. A bazi ól. Añára Ruáingga gom ói giyé, cánti ói giyé dé bóle, ettefak ói giyé dé. Ódede Ruáingga goré dé iín, aññí guruf bát ókkolor mazé fúnir, onorá mottú aijjó zahér nogorí namó hoiyé, hone hone goijjé dé, hítarar futhíyo diyé, toóu aññí tarár nam zahér nogoijjúm. Kiyólla héen koó? Aziya kissú din, dui sair fañs dinot de añárar Ruáingga ókkol beggún ettefak ói zargói héen koi, añára uggúa din fottí din fottí din abas tulí de añárar koum ettefak ói giyé héen koi. Aijja ettefak thaimor mazé óde óde manúic maraiyó zari asé, manúic dóri loi zaiyo zari asé. Muçé hoddúr bodoillé héen koilé tonzimor nammán bodoillé dé dahá zadde yá. Yá age ze honókkan goillé RC goijjé héen koitó, yehón híyan nohór, yá dhahañthi goijjé héen koór, dhahañthi dóri felaiyé, dhahañthi maijjé héen koór, eddúr nammán nodóre dé dahá zar. Tóile añárar mamela zennán zari accíl, híyan aijjó zari asé. Tóile mor báiyain, yíanor babute ódinna 25 tarikor mazé zennán miting goijjé, híyanor babute añárar uggúa murubbiye kissú hotá hoiyé. Ehón onoráre murubbiyor hotágan ekkána gorí fúnai. Onoráttu hámaka fúna foribó dé, zorurotot fúna foribó dé hotá. Kiyá? Añárar koum miting híba goijjíl kiyólla, ki mossús loi, ehón gorédde ki? Yíannan murubbi báiye sáf gorí buzá diyé. Tóile onorá ekkána gorí fúni só, fore zaiyóre aññí kissú hotá hoiyúm, age onorá yían fúni feló. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó báiyain, bála asó né? Hár ek báire Allah bála rakók, bála tákile dua gorí. Ar zeçé zeçé de asé añárar hókkani robbani de asé, báiyain ókkol koumolla ham goríbolla laimmó, onorá beca beci cúkuriya. Onorá koumor fikir goródde yíanor mazé beca beci cúkuriya. Toi ehón ekkán hóbor failam de, kempor mazé fitine maramari cúru óiye. Maramari cúru óiye de karon ki buli hoilé, edin eggúa ettefakor miting goijjé. Ettefakor miting goijjé de íbar mazé Bangla sorkare taráre cúndor gorí de asé, beggún dola gorí, cúndor gorí de asé, eggúa miting goijjé de, tuáñra maramari, haçahaçi, doradori no goijjó. Tuáñra Moge zeén ettefak óiyore decóre de asé, kondul gorí feler. Tuáñra yó eggúa koum ettefak ó. Ettefak óile tuáñrare kiyé mari no faribó, haçi no faribó, maramari, doradori, kúnakuni bondo gorí eggúa ettefak ó. Eén hoiyóre de asé diba ettefak goijjé, yíanor mazé hodún manúic de asé beca beci naraz ói giyé goi. Naraz ói giyé goi de manúic ín honnún hoi faro né? Óde óde ziín gunda canda baár kúlu goittó, gunda canda ín. Ziín zun miting goittó wa, kut gaa didi, thái gaa didi, 50 bosór, 60 bosór foijjonto koumoré dúka didi, dúka didi, dúka didi háiye. Únottú beca beci sisiyani ói giyé goi, fet koñrani ói giyé goi. Ítara ehón de asé galamani cúru ói giyé tarattú. Kiyá? Koumoré ar beci no faribó de, koum ettefak óile de asé muckil asé, eén hoiyóre tará koumoré fitinot tocnoc gorí felibálla buli harakat íba goijjé diya. Ódinna miting no fúrai no toóre, ene Háfez Mahmudullah hoódde manúic córa maittó giyé. Ene aijja tarfor raitta fúrai mottor ene dabate ki nang hoó Isalami Masor giya goru roiyí buli hoór Moloi Rofik íbaré maittó giyé. Mariyóre tocnoc gorí felaiyé. Tóile ehón buzó de bazi ól bodda ókkol, iín de asé RSO-r hosúri yó no, Isalami Masor hosúri yó no, tarfor de asé ARSA-r hosúri yó no, ARA-r hosúri yó no, iín de asé baáttu ziíne zun miting gorér, ítararé foóila zune failtó, zune sólla di diyóre manúic ókkol maraitó. E faáñti unóre zune sólla di di manúic ókkol maraitó, decóre tocnoc goráitó. Ún dettót beggún uggúa ói zargói, tará, tarár hotá no mani, taráttu de asé sissi boi di, tará ar hodún gunda canda dóriyóre, e koum ínoré hótom goríbolla buli, ei cúru íba harakat íba goijjé diya. Koum ín honnún tuáñra hoi faijjó, ziíne baár kúle thái gat di, gat di, kut findi, cút findi, but findi, gura guri goré, manúic ína. Hotá buijjó na? Eçé lamba hotá hoibar nái, bazi ókkol. Tuáñra zedúne social mediar mazé ham gorór, za sutar lehálehi goró, manúic ínor dara eçé ín mocákil ínor deya. Ín óilde Borma hókumotor dalal, Mogor dalal, Mogor tabbe, íne goródde zulúm en hoiyóre tuáñra lehálehi goró. Noóile aziya só ettór uggúa mitin óiye de, eddúr manúic Bangladecór mazé dola goríyore, tará honó ekkán zagar mazé ói hammán goijjé de bála óiye, en hoiyé de ekkán tuáñra lehá fottór óiye, taráttu honó faiyé de nái, tarár mukór zubano honó aijja sair fañs din mula faiyé de nái. Tóile tará mitin goijjé de yíanor mazé ettefak óibolla, ek hotár uore óibolla, hoijja fozan no goríbolla, yíanor mazé tará beca beci naraz ói giyé goi. Hotá buijjó na? E manúic ín gunda canda ína. Tuáñra Bangla hókumotóre bazi ókkol zará lekaleki gorór, koumolla zasé sinta fikir gorór de báiyain ókkol asó, lekáibare zano báiyain asó, lekáfara gorór de báiyain ítara zasé Bangla hókumotóre zano de, iín iín endila endila gorór de, eçé oinno manúic no. Yá RSO yó no, Islami Mahaz ó no, iín ó no, iín ó no. Ek gor añára zeto beggún ek hotár uore aibálla saiyí, tará iíne zasé manúic baáttu gundha diri añáráre maradde. Engoi tuáñra zasé hotá yián zano. Hotá buijjó né bazi ól? Tuáñra ettefak ódde yiánor mazé, tuáñra zasé sair fathi, fañs fathi, beggún ettefak óiyore ek hotár uore aiyóre zasé tuáñra sinta báfona goittó sódde yiánor mazé tará beca beci naraz ói giyé goi. Eçé át kaça solim no, muicca ar no, iín beggún gundha ókkol dóijje de tará yá. Ó buzó? E gundha iínoré zasé tuáñra bazi ókkol, gundha iínoré zasé tuáñra Bangla hókumotóre dehái do, folana, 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 iíne goródde mamala, iíne gorí tuáñra Bangla hókumotóre zano. Hotá buijjó né? Noóile ítarar dara añárar hame mumikká no zaibó, ettefak ó no óibo, koumoré zasé mari dóri tosnos gorí felaibó. Hotá buijjó né? Ítara gundha ókkol kini kiniyoré manúicoré kempor mazé maradde, haçadde, dórodde, manúic iín. Hone? Foóila sátor mazé Aittáfara Abdur Rocídda, Nur Islam, tarfor zasé Thúnkinna, tarfor zasé undi Inicca, Aibba, baade uçá ar zon asé, nam fora giyé, añáttu eilla hoó zon asé, tará 10, 20 zon foijjonto manúic asé. Hábibulla, Amerikar Hábulla, baade hoó zon dá gundha ókkol asé, gundha iíne beci no, beci no, becittu beci 40 zon aní gundha asé de koumor uore, 40 zon gundha iíne, duggún manúicor aijja 4-5 miliyon maincóre, 50-60 lak maincóre perecan gorédde, maredde, dóredde, be 10-12 zon, 20 zon, 40 zon manúic iíne. Unor zasé tuáñra ki nang hoó, ki goró? Duniyair muntu zasé hóraf manúic diyan tuáñra zanai diyo. Hotá buijjó né? Unore hóraf manúic diyan tuáñra zanai diyo. Noóile une añárar hamoré mumikká zaito no dibo, añárar báiyaindóre ettefak óito no dibo, añárar maa boin kempor mazé iín telfalar tole duk far, iín koum iínor zoriya duk far de. Ekkán agor nizam ófan laile oinore dórai de kempot. Hotá buijjó né? Bazi ól boddo ókkol húciyar gorí tuáñra ham goró, e zasé cúndor gorí zasé hókumotóre tuáñra zano, añára tuáñra mocora goittó hoói, añára miting goijjí, mocora goijjí, ek óibálla buli, añárar ítara ek óito no der, añárare hotá hoiyé de yiánoré añárar fottí zonozonoré mari felibálla buli, ítara nila nila, iíne iíne goródde hoiyé tuáñra lekaleki goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, beca beci cúkuriya. Hás gorí mor báiyain, mor murubbi ókkol, onora ei murubbi ór hotágan fúniyóre ki buzí failla? Ki buzí failla héen hoilé, iín right lastor fathor mazé zenín hotá hoiyé, iín dase añárar zenín tonzim ókkol asé, ARSA, RSO, ARA, Islami Mahaz, iín uggwá dó hosúri noó. Hétara sóiyi sóiyi dilor sáñte uggwá óiye dé ói. Tará zenín komandar ókkol asé, tará beggún ettefakólla goijjé dé. Kintu tará zenín fisóttu théloiya accíl, thaifindá, Zoom miting goróiya, iíne dase uggwá óito no dibo. Yá zettór mazé utarar furanúnota zulúm gorá nofarér, yar dóic dó honnún, noiyar hodún Muccá Dhai, Muccá Harun, Athára Solim, Abdullah bóle, boóut dhoilla bodhoilla guruf ókkol eriya. Gura gura manúic mani, uggwá maincóre 10 zon, 10 hátiyar loi diye, iín maincóre zulúm gor, maincóre guli mar, héndilla eriya. Tóile iín dase age ziíne gorá bail, manúic híinoré zodi ki añára bon gorí nofarí héen hoilé, añárar ham ettefakor sáñte noóibo. Kiyá? Añára Ruáingga dase tuñí ódde aññí óddon, fottí ekzon thiañ loiré besa kina za. Zettór mazé añára hoón thiañ loi besa kina ói zaigói, híanolla bóli kessú manúic beimani gorí felaileyó, noiya gorí ar hodún kinibólla tará fa. Añára Ruáinggare bóra gorí thiañ kessú dile mottón ar zon, ar hozzon faiyé. Ya óde óde manúic zulúm gorár mazé asé, hom az hom añárar murubbi óiye hófan, zedin manúicoré zulúm gorí nofaré, hédin kemuli furadde. Maa bóinaindóre ek dhoilla báfe zulúm gorát asé, iín dase tará thaifindá gúne kiyólla zulúm gorér tóile? Yián hotá nái. E tará dase e Mok thereré zenín Mok furúkka asé yá, e tarár loiré besa kina goijjá. E taráttu kinna, ítara Moge ziyán hoó, taráttu híyan loi sola foré. Zettór mazé añárar freedom fighter ókkole, añárar mujahéd ókkole beggúne mili berai berai mara cúru goijjé Arkanor mazé. Yíanottún aññí giyé dé raitta hóbor mozin zana zadde, añárar ARSOr báiyaine ókkole Tombur elaka bái. Bec no, kessú manúic ARSOr báiyaine Arkanor mazé giyé dé, héndilla fún aiccé, dua gorí, ze zentú faro héntu golo, añárar mujahéd nam sairgán, sairgánor ze dháir manúic óuk, tuáñra ze thaimot foói faiba, hé thaimor mazé Arkanot golo, añárar saá óilde yián, Arkanot zai larái goró. Ze zentú faro héntu maro, añárar target Mog. Tóile añárar báiyain zettór mazé Mogoré berái berái mara cúru goijjé, yala utarar thiañ bon ói zargói, yá hítar loi tarár bóine zama ókkol guccá ói zargói. Tuáñrare añára thiañ di kiní, tuáñra añára no maraiba buli hoiyó, yade tuáñra añára loi beimani gorí félar, añára de marer. Hénkor, hénkor mottón, ya tará hoóde thiañ hoóde Ruáingaré di, tuáñrar bodola añára loi dir. Hénkoi, uçé Mog maille 10 zon, eçé Ruáinga mare 10 zon. Ki goríba ela? Tóile añára Ruáinga rasta soler de endilla. Zettór añárar matá, añárar thuki zettór mazé Moge kini félaiyé, añára ettefak on, añára sóiyi báfe ham gorór, bout beci bára asé, beci dure ó báiyain, beci dure. Kiyá? Ek dháke zodi ke neeli aái zale ar dháke kine, ek dháke neeli aái zale ar dháke kine, iín kine de de ek dháke híbaye. Zennó thaifindá asé híbaye. Zennín dhahañthi gorábar, híin ó ítara, zennín gór fúrat diyabar, iín ó ítara, zennín zulúm gorér, iín ó ítara, beggún ítara bái gorábar de. Añárattú zodi ke rasta híbattún neeli aá forer héen hoilé, mor báiyain, tarár hañsé añárattún besa no za foribó. Ek dháke neeli aá giyé hoilé ítara ar ek dháke no fa foribó, yade tará tó ek dháke neeli aá zale modde bóçor gorí ar ek dháke fa. Ó mor Ruáinga báiyain, hoóñttu buzíba de bazi ókkol, aza-azir moza hoóñttu buzíba de tuáñra. Añára maincóre zulúm goríbaré, añára kessú kessú thiañ fair, eggúa manúic dóri aile 5 lak thiañ, 2 lak thiañ, 1 lak thiañ fair, héen yián tuáñra baháduri buli mone goró néki? No, nizor decór mazé aza-azi báfe ek rat gúm zaiba de héndilla moza, héndilla aza-azi duniyar mazé thiañ di no faribó báiyain. Buzíbolla kucíc goró, no buzíle honó rasta nái. Añárar báiyain zennín ettefak óiye buli hoór, iínoré kessú maincé biccác no zaileyó, dahá zadde tará ettefak óiye de yián sóiyi, mogor tarár fisali zennín kúsor óiye asé, iíne ettefak óiye de híinoré de mara faibó de yala. Zendilla niki eggúa maincé onoráre aññí hailla fúnailam, añáre yala ARSOre eri no diyum en honnó ni tará. Añáre yala ARSOre eri no diyum, ARSOye bol diyóre ARSAre golat de en hoódde. Tóile iín hodún felain, iín tarár fisali zennín accíl manúic, hétara iínoré gomóte no dibó. Acá gorí de onorá buzí faijjó, Arkanor hálot federa, Bangladecór kemor hálot aró federa. Onorá decór baáre bútore zedún añár mozlum Ruáinga zati así, añára beggúne dua goríyum Allar hañsé, Allah añárar mamalagan toratori tó toratori hól gorí douk, añárar mozlum maa boinaindóre nizor decót zaiyóre moot gorouk. Añár oddon. Tóile añár hotáre eddúr mazé céc gorí. Añár murubbi ókkol, añár báiyain ókkol, zetará añár bidiyó bidiyó só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.